Je me promène dans les rues, je me promène dans les rues. Nanana, allez, il va pleuvoir. Je vais m'énerver. Je me promène encore et encore, je me promène encore. Et moi je suis la vache qui doit être dans la ferme. Mais moi je suis sortie avant, je vais m'échapper vite. Ouh. Allez, je dégage de cette ferme-là. On me donne même pas à bouffer du foin, là, c'est n'importe quoi. Non mais là, c'est n'importe quoi. Allez, salut, boum. Bon, je vais partir d'ici, car il me dit que je suis un âne, alors que c'est faux, je suis un cheval. Hi-han.